ሰላም የዚህ ዩቲዩብ ቻናል ተከታታዮች በዛሬው ዕለት ደግሞ ምናይ ኢኮኖሜትሪክስ ቻፕተር 2 ይሆናል ማለት ነው። ቻፕተር 2 ሲምፕል ሊኒየር ሪግሬሽን ሞዴል ወይም ሲምፕል ሊኒየር ሪግሬሽን የሚለውን የምናይ ይሆናል ማለት ነው። ሶ ኮንሰፕትስ ኦፍ ሪግሬሽን ፋንክሽን ራይት፣ ስለ ሪግሬሽን ፋንክሽን ኮንሰፕቶችን ስናይ ወይም ጽንሰ ሀሳቡ ምን ይመስላል ስንል ሶ ሪግሬሽን አናላይሲስ ኢዝ ዋን ኦፍ ዘ ሞስት ኮመንሊ ዩዝድ ቱልስ ኢን ኢኮኖሜትሪክ አናላይሲስ። እንግዲህ በኢኮኖሜትሪክ አናላይሲስ በዋናነት የምንጠቀመው እንግዲህ በዋናነት የሚያገለግለን ማን ነው እንደ ቱል የምንጠቀመው ሪግሬሽን ነው ራይት። ሪግሬሽን አናላይሲስ ራይት። ዋት ኢዝ ሪግሬሽን የሚለውን ስናይ ሪግሬሽን ኢዝ ጀስት a statistical method that attempts to determine the strengths and characteristics of the relationship between one dependent variable and series of other variables known as independent variables right። ሪግሬሽን የምንለው እንግዲህ statistical method በመጠቀም ማለት ነው በዲፔንደንት እና በኢንዲፔንደንት ቫሪያብል ያላቸው ሪሌሽንሺፕ ስትሬንግዙን ካራክተሪስቲክሱን የሚያሳየን ባን ነው ማለት ነው ራይት። ሶ regression analysis is concerned with describing and explaining the relationship between dependent and one or more independent variables right። በዲፔንደንት ቫሪያብል እና በኢንዲፔንደንት ቫሪያብል ያለውን ሪሌሽንሺፕ የሚያሳየን ነው ማለት ነው regression analysis ማለት ራይት። ሶ regression analysis በመጀመሪያ ጊዜ ስተዲ ያደረገው ሰው ማነው ፍራንሲስ ጋልተን እንለዋለን ማለት ነው right። so regression analysis is concerned with the study of dependence of one variable on one or more other variables with a view of estimating or predicting the population mean or average value of the former in terms of the known value of the latter ነው ያለው right። ይህም ማለት ነው regression analysis ማለት dependent variable በኢንዲፔንደንት ቫሪያብል እንዴት ዲተርማይን ማድረግ እንደሚቻል በምን አይነት ኢፌክት እንዳለው ኤስቲሜት ወይም ፕሪዲክት የምናደርግበት ነው ማለት ነው right። so we denote the dependent variable with y right። ዲፔንደንት ቫሪያብላችን ማለት ነው y ነው and explanatory ወይም ኢንዲፔንደንት ቫሪያብል የምንላቸው ደግሞ x1 x2 እስከ xk ድረስ ሊሄዱ ይችላሉ ማለት ነው right። so if k is equal to 1 right k equal to 1 ቢሆን that is there is only one explanatory variable and explanatory variable አለ ማለት ነው right። so we have what is known as simple regression እንለዋለን ማለት ነው። አንድ ኢንዲፔንደንት ቫሪያብል ወይም አንድ ኤክስፕላናቶሪ ቫሪያብል በሚኖርበት ጊዜ ይህንን ኤክስፕሬሽን ምን እንለዋለን ማለት ነው ሲምፕል ሊኒየር ሪግሬሽን ሞዴል እንለዋለን። this is what we discussed in this unit right። በዚህ ዩኒት የምናየው ስለ ሲምፕል ሪግሬሽን ሞዴል ነው ማለት ነው right። በቻፕተር 3 ግን መልቲፕል ሊኒየር ሪግሬሽን ሞዴል እናያለን ማለት ነው። በዛን ጊዜ ምንድነው ናምበር ኦፍ ኬ እስከ ኬ ሊሆን ይችላል ማለት ነው right። ናምበር ኦፍ ኤክስፕላናቶሪ ቫሪያብሎች እስከ ኬ ሊደርሱ ይችላሉ ወይም በጣም ብዙ ከሁለት በላይ explanatory variables ሊኖሩ ይችላሉ። so on the other hand if k greater than 1 right that is there are more than one explanatory variable we have just what is known as multiple regression እንለዋለን ማለት ነው right። so in a regression analysis our task is to estimate the population regression function right on the base of sample regression function as accurate as possible right። እንግዲህ በሪግሬሽን አናላይሲስ ዋና ታስካችን ወይም ዋና ዓላማችን ምንድነው ፖፑሌሽን ሪግሬሽን ፋንክሽንን ምን ማድረግ ነው ኤስቲሜት ማድረግ መገመት ነው። ምናችን ተጠቅመን ሳምፕሉን በመጠቀም ሳምፕል ሪግሬሽን ፋንክሽኖችን በመጠቀም ራይት በቻልነው አኪዩሬት ለመሆን እንሞክራለን ማለት ነው። ሶ ሪግሬሽን አናላይሲስ has the following objective or uses። እንግዲህ ሪግሬሽን አናላይሲስ ማድረጋችን ምንድነው ጥቅሙ ወይም ዓላማው ምንድነው የሚለውን ስናይ the first one is to show the relationship among variables right። በቫሪያብሎች እርስ በርሳቸው ያላቸው ሪሌሽንሺፕ ቁርኝነት ወይም አንዱ ቫሪያብል በሌላኛው ቫሪያብል ምን አይነት ተጽዕኖ አለው ኢፌክት አለው የሚለውን ስተዲ ለማድረግ ይሄ ማለት ደግሞ ምን ማለት ነው ለምሳሌ ስለ ዲማንድ እና ስለ ሰፕላይ ወይም ስለ ዲማንድ እና ስለ ኳንቲቲ ዲማንድ እና ስለ ፕራይስ ማጥናት ብንፈልግ ጀስት ያንን ነው ፕራክቲካሊ ምን ያህል ዲማንድ ኳንቲቲ ዲማንድ በፕራይስ ላይ ምን ያህል ተጽዕኖ አለው የሚለው ልክ እንደዛ አይነት ፕራክቲካሊ የሆኑ ነገሮችን ስተዲ ለማድረግ ይጠቅመናል ማለት ነው right። so the other one is to estimate the average value or mean of the dependent variable given the value of independent variables right። estimate ለማድረግ average valueቸው ወይም ሚናቸው የዲፔንደንት ቫሪያብል በኢንዲፔንደንት ቫሪያብል estimate ለማድረግ ማለት ነው right። the other one is to test hypothesis about the sign and magnitude of relationship። እንግዲህ በቫሪያብሎች ያለውን ሪሌሽንሺፓቸው ማግኒቲዩዱን ሳይኖችን ዲተርማይን ለማድረግ ለምሳሌ ቀመሮችን ስንሰራ ወይም ፎርሙላዎችን ኤስቲሜት በመናደርግበት ጊዜ ማለት ነው right።
The other one is to forecast the future values of the dependent variables እንግዲህ የfuture value of dependent variable ምን ይመስላል የሚለውን ለማወቅ right predict ለማድረግ ለመተንበይ ማለት ነው ለምሳሌ ኳንቲቲ ዲማንድ እና የፕራይስን ሪሌሽንሺፕ ወይም ያላቸውን ሪሌሽንሺፕ ካወቅነን ማለት ነው ለምሳሌ ፕራይስ በዚህን ታህል ቢጨምር ኳንቲቲ ዲማንድ ምን ይሆናል የሚለውን ነገር ፕሬዲክት እንድናደርግ ያደርገናል ማለት ነው right the other one is it explains the variation in the dependent variable based on the variation in one or more independent variables so regression function የምንለው እንግዲህ ዋን ኤክስፕሌን የሚያደርገው ቫሪዬሽናቸውን ነው ዲፔንደንት ቫሪያብል በዲፔንደንት ቫሪያብል ያላቸውን ቫሪዬሽን ያሳያል ማለት ነው so stochastic and non stochastic relationship ምንለው ደግሞ አለ right ወይም stochastic እና non stochastic variable ምንላቸው right so a relationship between x and y characteristics as y is equal to f of x is said to be deterministic or non stochastic እንለዋለን right if for each value of the independent variable x there is one and only one corresponding value of a dependent variable y right እንግዲህ x እያንዳንዱ x value እያንዳንዱ ኢንዲፔንደንት ወይም x value ሲንግል የሆነ y value የሚሰጠን ከሆነ right አንድ ሲንግል የሆነ value የሚሰጠን ከሆነ ይሄ ፋንክሽን ምን እንለዋለን ይሄ ሪሌሽንሺፕ ምን እንለዋለን it's deterministic right exact እንለዋለን deterministic or exact or non stochastic or constant እንለዋለን ማለት ነው right but ብዙ ጊዜ በዚህ እንገልጸዋለን ማለት ነው y is equal to f of x right y is equal to functions of x ከሆነ this is what deterministic exact constant or non stochastic ማለት እንችላለን ማለት ነው በሌላ ገላጭ ደግሞ on the other hand the relation between x and y is said to be stochastic if for a particular value of x there is a whole probabilistic distribution of value of y ይሄ ማለት ደግሞ ማለት ነው ለአንድ x value አንድ x value ስናስገባ y probability የሚሆንበት ከሆነ right probability exact value ማናገኝ ከሆነ constant የሆነ value ማናገኝ ከሆነ የምንለዋለን stochastic እንለዋለን ማለት ነው stochastic ማለት ደግሞ ምን ማለት ነው indeterministic ዲተርማይን ማድረግ ማንችለው ማለት ነው right non exact random የሆነ ማለት ነው right so in such a case for any given value of x the dependent variable y assumes some specific value only with some probability ስለዚህ እዚህ ጋር ምንድነው በስቶካስቲክ ቫሪያብል ጊዜ ስቶካስቲክ ከሆነ ምንድነው ማለት probabilities ነው ያለው ማለት ነው ለምሳሌ x value የሆነ አንድ የሆነ value ሰጠን y ን የማግኘት ያለ ማግኘታችን ምንድነው probability ነው right at the time እንለዋለን ስቶካስቲክ ወይም indeterministic ወይም random ማለት እንችላለን ማለት ነው ኤግዛምፕል ስናይ እንግዲህ ሰፕላይ ፋንክሽን ለምሳሌ ማየት እንችላለን right ሰፕላይ ፋንክሽን በዚህ ይገለጻል ማለት ነው በዚህ እንገልጸዋለን ሰፕላይ ፋንክሽናችንን so assuming that the supply of for a certain commodity depends on its price right ለምሳሌ የሆነ ሰፕላይ የሆነ አቅርቦት የሆነ ምርት አቅርቦት በዋናነት ዲተርማይን የሚደረገው በማን ነው በፕራይሱ ነው right ሌሎች other determined to be constant ሌሎችን ግን እንደ ኮንስታንት አድርገን ነው እንጂ ሌላ ብዙ አሉ ዲተርማይን የሚያደርጉት ግን ሌሎችም እና ኮንስታንት ብናረጋቸው and the function being linear right ፋንክሽናችን ምን ይሆናል linear ነው እዚህ ጋር እንደምታዩት linear ነው አይደል ፋንክሽን linear function right and the relationship can be put as this one right በዚህ ፎርም እናስቀምጠዋለን ሪሌሽንሺፓችን ማለት ነው so the above relationship between p and q is such that for a particular value of p land particular ለሆነ p value there is only one corresponding value of q right እዚህ ጋር እንደምታዩት አሁን አንድ የሆነ value ለምሳሌ ፕራይስ ነው የሆነ value ስንሰጥ ምናገኘው ምንድነው የሆነ ስፔሲፊክ የሆነ ኳንቲቲ ነው right q ነው ምናገኘው this is just therefore deterministic ነው ማለት ነው right ዲተርማይን ማድረግ እንችላለን ማለት ነው ወይም non stochastic ነው ወይም exact የሆነ relationship ነው ማለት ነው since for each price right there is always only one corresponding quantity supplied right ስለዚህ ማወቅ እንችላለን ዲተርማይን ማድረግ እንችላለን exactly ማወቅ እንችላለን ማለት ነው this implies that all the variations in y is due to solely to the change in x right ስለዚህ ሁሉም የy variable ወይም dependent variable values በx ብቻ ነው vary የሚያደርጉት right there is no other factors affecting the dependent variables ሌላ ፋክተር የለም ማለት ነው right የምንድነው በዲተርሚኒስቲክ ወይም በስቶካስቲክ non stochastic ወይም በኤግዛክት ሪሌሽንሺፕ ጊዜ ነው ማለት ነው right
If this is where through all the points of price quantity pairs, if the plotted on the two-dimensional plane would fall on straight line, right? Straight line straight line የሚሆንልን right? Straight line በማቴማቲክስ እንደምታስታውሱት straight line እንዴት ድራው እንደሚሆን ታስታውሳላችሁ። ልክ እንደዛ አይነት ነው የሚኖረው ማለት ነው። በምን ጊዜ ዲተርሚኒስቲክ ወይም ኤግዛክት ወይም non stochastic በሚሆንበት ጊዜ ማለት ነው right? So however, if we just gather just observations on the quantity actually supplied in the market at various price, and if we plot them on the diagram, we may see that they do not fall on straight line right? እንግዲህ በሌላ ደግሞ እንግዲህ ጋዘር ብናደርግ የተለያየ ኢንፎርሜሽን right? quantity actually supplied in the market at various price በተለያየ ፕራይስ ብናደርግ ግን በስትሬት ላይን ፎል ላይ ያደርጉ ይችላሉ right? አንድ ስትሬት ላይን ብቻ ፎል ላይ ያደርጉ ይችላሉ። እዚህ ጋር እንደምታዩት ምንድነው ስካተርድ እነዚህ ስካተር ፖይንቶች አሉ እንደምታዩት እዚህ ጋር አንድ ፖይንት አለ እዚህ ጋር አንድ ፖይንት አለ እዚህ ፖይንት አለ ይሄ ፖይንት አለ እነዚህ ባሉ የምታያቸው ምንድናቸው ስካተርድ የሆነ ግን ስትሬት ላይን ከሆነ ግን ምንድነው ይሄ ስትሬት ላይን የምታዩት ግን ምንድነው ዲተርሚኒስቲክ ወይም ነን ስቶካስቲክ ወይም ኤግዛክት የሆነ ሪሌሽንሺፕ ነው right? ኤግዛክት የሆነ ሪሌሽንሺፕ ነው በስቶካስቲክ በት እነዚህ የምታያቸው ዶቶች ግን ከስትሬት ላይን ውጭ ያሉት ምን የሚያሳዩ ስካተርድ መሆኑን ነው right? ስካተርድ የሆነው ደግሞ ምንድነው ስቶካስቲክ የሆነ ቫሪያብሎችን አሉ ማለት ነው right? ስቶካስቲክ ነው ማለት ነው። So the deviations of the observation from the line may be just attributed to several factors. እነዚህ ዲቪዬሽን ከላይ ከስትሬት ላይናችን የወጡበት ምክንያት የሆኑ ዲተርሚናንት ፋክተሮች ስላሉ right? So ለምሳሌ omissions of variables from the function ፋንክሽናችን የሆነ ቫሪያብሎችን ኦሚት ካረግነን right? ኦሚት ካረግነን ወይም ከተውናቸው ማለት ነው። the other one is random behaviors of the human beings የሰው ልጅ ደግሞ ሲሰራ እንግዲህ ራንደም ይሰራል አይደል? ስህተቶችን ይሰራል የነዛ ሁኔታ ነው ማለት ነው። the other one is imperfection specification ስፔሲፋይ ስናደርግ ሞዴሉ imperfect ከሆነ ወይም ማቴማቲካል ፎርሙላችን ስህተት ከሆነ right? the other one is error of aggregation maybe error of aggregation ሊሆን ይችላል ወይም error of measurement እነዚህ በእነዚህ ምክንያት ነው ማለት ነው። እነዚህ ስካተር የሆኑ ፖይንቶች የምታዩት እነዚህ ከስትሬት ላይኑ ዲቪዬት የሚያደርጉት ወይ አፕ ወይ ዳውን ወይ ኔጌቲቭ ወይ ፖዚቲቭ ወይ ዜሮ የሚሆኑት ማለት ነው right? So in order to take into account the above source of errors, we introduce random variables. እነዚህ source of error እነዚህን ኤረሮችን ለማመልከት ምን እናደርጋለን ራንደም የሆነ ቫሪያብል እናመጣለን ማለት ነው which is usually denoted by this one random variable ወይ በዚህ እንገልጸዋለን right? So is called error term ነው ወይም disturbance term እንለዋለን ወይም stochastic term እንለዋለን right? ወይም random disturbance ወይም stochastic term እያልን እንገልጸዋለን ማለት ነው right? So by introducing these random variables in the function, the model is rendered stochastic or maybe stochastic እንለዋለን ማለት ነው። ይህን ተርም በማስቀመጥ ይህን ፎርሙላ እናገኛለን ማለት ነው right? ይህን እናገኛለን ማለት ነው። ይህ ምንድነው ይችኛዋ የምታመለክተው ምንድነው ራንደም ወይም ስቶካስቲክ ወይም ዲስተርባንስ ተርም መሆኑ ነው። ሶ ፋንክሽናችን በዚህ ይሆናል ማለት ነው። Thus, the stochastic model is a model in which the dependent variable is not only determined by the explanatory variables included in the model, but also by other which are not included in the model, right? እንግዲህ ስቶካስቲክ ሞዴላችን ይሄ ያየነው ማለት ነው። ስቶካስቲክ ሞዴል ይሄ የሚያመለክተው ስቶካስቲክ ሞዴላችን ነው። ይሄ የሚያመለክተው ምንድነው ሞዴላችን ወይም ዲፔንደንት ቫሪያብል ብቻ ወይም ኤክስ ምንለው እዚህ ጋር ማለት ነው። ኢንዲፔንደንት ቫሪያብል ምንለው ኤክስ ነው። ዲፔንደንት ምንለው ዋይ ነው right? ሶ ዲፔንደንት ቫሪያብላችን ወይም ዋይ በኤክስ ብቻ ወይም በኤክስፕላናቶሪ ቫሪያብሎች ብቻ ምን አይሆንም ማለት ነው በዲፔንድ አይሆንም። ከሞዴሉ ውጭ ያሉ ሌላ ኢንዲፔንደንት ቫሪያብሎችም ኤፌክት እንደሚያደርጉበት ነው የሚያሳየው ማለት ነው right? So exactly determine ማድረግ እንደማንችል ነው የሚያሳየው ማለት ነው። So if we have just n observations on y and x, we can write this simple regression model. እንግዲህ በዚህ መልኩ መግለጽ እንችላለን ማለት ነው right? አይ ምንላት እዚህ ጋር number of observation ነው የምታይ ማለት ነው። ስለዚህ አይ maybe 1 2 3 up to n ሊሆን ይችላል ማለት ነው። So furthermore, the above regression equation can be arranged for the error terms as like that. error term በዚህ መልኩ መግለጽ እንችላለን ማለት ነው rearrange አድርገን። The other one is a simple linear regression model.
እንግዲህ በሚቀጥለው ቪዲዮ የምናየው ሆና ማለት ነው። ሶ ቪዲዮ ከተመቻችሁ ደግሞ ላይክ በማድረግ ሼር በማድረግ ሰብስክራይብ በማድረግ ይህን ቻናል ሰፖርት አድርጉ። ስላያችሁት አመሰግናለሁ። መልካም ጊዜ